Likitobene Mildred Mumanyi uyo gotumanyi buno mu governor wa county ya Kisii Simba Arati tukuliarero niga koletaro yago ikase nsemo ya Nyambera abwase ubi yabero rasemya kemenge yabere gekobekwa kolengana no mu governor Arati nigatebire buna bachakire meruberi yabene kone kibuna ubi erebe osebe kire nsemo ya Nyambera nekikurusi kwa nsemo yina basayemba chikwenyorera emeremo buno muliko itago tumanya senchira yoboikerano Namatuko amake maiga ya Simba Arati goswabisi na gochaka emeremo limo lioka ase chinsemo au bakubwaterana no mukonyo ya Dr. Robert Monda iliokomesia county ya Kisii kebo chenu na kemagenderero. Engana yeubi eyo yabeire omochando monene ase town ya Bosongo ime ya Nyambera mbarabare ne nyagitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital neche konyora lichibu bene maiga yo mugavana gotarira ensemeyo ilioko yerota na koyerusia rono ase boigatebire eubi eyo nechikorosi wanakoba obwoyo ilioko konya abamenyi mwarora chinyoni chiri chikoro ku chinsoti mwarora nchire igoro gali chinyinge sana nandi chire igoro ye nyagitari go chigo cha chiaragira chiagenda nyagitari igoro manyanga einege ntege kongu ekebe dateketa nyale wanchiru no andons kera chinyagitari na sabantu bakwenda bachikurwali chinsoti bina chiri nabo chigo twara marwaire ande reason ye mutaite twatebire ngaki nkuru stole Dumpsite eliale mutaite trosi asali abe habitable yani asabantu bako bachire town babwata stress nyingi bakwenda batumuka bagenda nka Chinga kiechecho Simba nigo abaenekeria balio bagwati amagena asensemeyo guchia kogenderera negasi yabo asebo igateba abasaye balia bagenderete kurusia chichuba amona masakara kurwa ase ubyeyo mbachiko konya na igo kwenyorera egasi nabo igo twebone n'abantu bakore egasi gali abamura bali bakoye kogoto gali twabatebiri amagena ali onsi pia kuruswali twabe krase nabo bakonya wate kogoto yabo ngora bamura bali nturiko baseli korwe ese Dumpsite lakini abamura bandi bale gali ababana abakuru ku street children naemba rabuninta getendolenga kinko baegas yo korusia chichuba nabo ego chichuba chechi plastic korumalia tonyale banyare korosie besa nema twebona na nema nande twebona tena barabo ekera badenga egento keli no bosoku nonya nabo igo ensemo yendemereyo ya serikali nigo eunereire asebono omugambi bwensemeyo akwanira igoro yobole mobwo bwe society obubo unererigwe nakoniwa nonya baimukia egetambukero mbaranyora bakonyi. Purpose to be here is that to take care of the land belongs to the society, that is Moses. Nimesikia vile daktari amesema, lakini wacha tuambiane ukweli, Mosasa ilikuwa na title deed yake ikisoma Mosasa. Mubamba ilikuwa na title deed ikisoma Mubamba na ile Masongo ilikuwa na title deed inasoma Masongo. Except they went to the board, they changed the name from Mosasa to Mubamba so that they can have the access to sell. You have the original title. The original is there. It's there. Ingo ripotelia egetasen Ndizi TV, letaliane Mildred Mumanyi. Biyamono omuliki itobe